Excuse me. Hello. Hello. Whoa. So that's how you're gonna look in a few seconds. Yeah. I hope you are excited about snowmobiling. Some very important information. So we're gonna go into the difficult terrain. It's the mountainous terrain. So it's very important that you follow the rules. Okay? Yeah. Okay. 진짜 재밌겠다. 재밌겠어. And when you are ready, you're gonna get a transportation to our meeting point Yeah. as a map point. I'm gonna send you the coordinates so you know where to go. 오케이. 내가 운전할게. 네. 왔어. 오 재밌겠다. 신기하네. 아, 탑건이야. Have you tried it before? Yeah. Never? No? Yeah? Yeah, I try. Okay. First time. First time. Yeah. First time. As soon as you stop accelerating, the snowmobile stops. But if you get too close to each other, then please use brake. It's very important, okay? Okay. Yeah. Ready, guys? Yeah, we're ready. Yeah, ready. 야. 와. 오. 야. 와! 와! 아 이거 재밌다. 와우. 와. 너무 좋다. 순록 한 마리가 딱 지나가주면 좋겠는데. 아, 야생동물. 여기 정말 발자국이 꽤 있네. 뭐가 돌아다니는 거지? 동물.
왜? We must stay in the truck, 오케이. please. 예. 예. 예, 옐로 카드. 헤이. 옐로 카드. Yeah. 예. In the truck. 오케이. Thank you. Hey, be careful. 아? I'm okay. Sorry. go go. 우 죽인다. 오, 재밌어, 재밌어. 이거 너무 재밌는 것 같아요. 재밌다. 어? 재밌어. 아, 재밌다. 땡큐. See ya. See you. 예. 트럼새 시내로 가볼까? 좋은 생각이다. 자, 그래서 다음에 이제 저희가 갈 곳은 네네. 네, 저희는 지금 갈 곳은 이제 트롬새 단골집인데 네. 트롬새 시내 중심에 모닥불이 피워져 있는 세상에서 가장 작은 미니바라고 유명합니다. 그곳에서 그냥 구경만 하는 건가요? 아니면 직접 미니 바니까 맥주하고 참 먹으면 맛있을 것 네, 같아요. 맞습니다. 가벼운 뭐 햇도그라든지 햇도그하고 햇도그. 아, 뱅쇼가 어울리는. 아 뱅쇼 예. 뱅쇼를 제가 30년 연구한 사람으로서 네. 예, 먹으면 이게 약이죠. 약이죠. 뱅쇼는 맞습니다. 술이 감기약. 아닙니다. 감기약입니다. 그렇죠, 그렇죠. 네. 맞습니다. 좋을 것 같습니다. 아주. 그리고 잠깐 사진으로 봤는데 분위기가 너무 좋은 것 같아요. 트롬새 야경이 또 그렇게 근사하다고. When enemies are at your door, I'll carry you away from more. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I will do it for you. 여기가 북유럽의 파리래. After you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet. 저긴가 보다. 진짜 여기 불 켜지면 마을이 예쁘겠다. 스타방에르보다 훨씬 더 큰 도시인 거. 북유럽의 파리야 여기가. 우와. 시간이 벌써 이렇게 겨울을 데리고 왔네. 생각해보면 올해는 모두가 힘들었지. 보고 싶은 친구들 다들 잘 지내고 있니? 참 많은 게 변했구나. 여기 해지면 더 멋있을 것 같아요. 또 비탁 들어오면. 진짜 예쁠 것 같아. 12월의 크리스마스 온 세상 사람 따뜻하게 만드는 선물은 저거. 사람들 많은데? 이 앞에? 아 저기 이렇게 모닥불 피고. 야, 낭만 있네 여기.
세계에서 제일 작은 바. 신기하네. 낭만 있어. 낭만이 있어요. 도시락 한복판에 모닥불이라니. 아유 따뜻하다. Anyways, it's nice meeting you guys. Have a good one. 여기 되게 만남의 장소인가 봐요. 핫도그 하나씩 먹을까? 예. 형, 이게 핫도그 맞는 것 같아요. 핫도그 종류가 이렇게 네 개인 것 같아요. 1번은 술록이다. 베스트셀러. 저 그러면 술록 한번 먹어. 저도 한번 도전해 볼래요. 진짜? 술록에 도전? 나는 2번. 아, 핫 와인. 그러면 핫 와인 한 잔 하실 거예요? 근데 여기서 이거 하면은 저녁까지. 와인 가위바위보 하자. 아 근데 오늘 오전에 계속 선핑하셨으니까 저랑 형이랑 해서 네 고마워. 예. 자, 가위바위보. 한 판? 그래야죠. 좋아. 가위바위보. I like coca. 코코아. 코코아? 오케이. Hello. Hey. Reindeer hot dog 2. Okay. And pork hot dog 1. Okay. And hot wine 2. Okay. And cocoa 1. Sure. There you go. Reindeer? Yes. Okay. 주현이 형, reindeer. 이거 형 거 reindeer? The snow comes west to east, and over the peak, it's just Norway. We flew to one that 이거 순록 향이 나네요. 괜찮아? 제가 양고기를 되게 좋아하거든요. 그래서 이런 게 괜찮은가 봐요. 부담감 없나 봐요. 아유 와인 좋다. 그게 네. 아유 making a program of the weather in London. I was back in Europe. 근데 여기는 딱 이 도시만의 개성이 정확한 것 같아요. 되게 트럼새 항구 있고 막 되게 매력 있는 것 같아요. 그래 그치? 사람들도 여기 있어. 안녕하세요. 안녕하세요. 오, 안녕하세요. 안녕하세요. From South Korea. South Korea. Travel. 오로라 트립. The most famous city in Norway.
Seoul is capital South Korea. Yeah. 아, Norway, 노르웨이 캐피탈 오슬로. Oslo. Yeah. But northern Norway, Tromsø is the capital. 아, 트럼스에. It's the biggest biggest. northern Norway. 아, 오케이. 아노. 되게 유명한가 봐요. Yeah. Enjoy your 바이바이. 감사합니다. 안녕히 가세요. 감사합니다. 바이바이. 저 여행객들하고 그냥 막 서로 모르는데 얘기하고 이렇게 있는 것도 맞아요. 되게 신의 한복판에 그렇게 불을 피고. 너무 낭만적이에요. 아유 따뜻하다. I was mountain hiking. Up here. Up here, the other side. 아, 여기 올라갔어. Tabor City, You can take a cable car up a cable car. 450 meters above the sea. You see a whole city. Damn it, I'm feeling so cool. Lately I've been feeling so cool. Top to the bottom, just cool. Every little thing that I do. Damn it, I feel so cool. It's like, ooh, maybe I should bottom my nose. 이따 야경 보면 진짜 예쁠 것 같아. 케이블카 타고.